Usuario di 24ora.com, nos ta directamente for di Albert Arena, caminda e weekend aki ta bay bira e weekend di ambiente. Di con? Pasobra e biaha pa prome biaha Flip Flop ta organisando 2 dia, 5 y 6 ta bira e weekend absoluto di Flip Flop, cu artista internacional manera Dreadmark I, Mike Towers y tambe directamente for di Trinidad, Machel Montano, un artista cu Aruba ta wardando for di hopi tempo caba. Asina ta, nos ta preparando ya caba un escenario grandisimo, un sonido potente pa loke ta trata efecto di luz super moderno, ta bay bira emocion di cada un cu ta bin aki na Albert Arena. Asina ta, keda pendiente, weekend aki 5 cu 6, ya caba e preparacion, bo ta mira e ambiente cu bay tin 5 cu 6 di juni aki na Albert Arena. Bo amigo servidor Eduardo Lorbe, tras di camara, nos amigo Isaac Amicial, a informa. Nos ta prome di noticia.